Борис Федорович, тумус туттар күндү киһибитин, 75 сааскын туолар өрөгөйдөөх күҥҥүнэн Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин талба түмсүүтүн аатыттан ис сүрэхтэн тахсар истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһигини кытары алтыспыт үтүө кэмнэрбитин олуһун күндүтүк санаан туран киэн туттабыт. Эн сүбэн-амаҥ, ыллыктаах тылыҥ-өһүҥ киһи өйүгэр-санаатыгар дууһатыгар дириҥник, сүппэттии иҥэр. Эдэр эрдэххиттэн сыралаһан хомуйбут матырыйаалларыҥ, кинигэлэриҥ саха дьонун ыччатын духовнай сайдыытыгар туохха да тэҥнэммэт сүҥкэннээхэй кылаат, сыаналаммат баай буолар. Өр кэмҥэ санаа ымыыта мустубут, бу моҕол ураһа олоххо киириитигэр сэмэй үлэбитинэн кыттыспыппытынан үөрэбит, астынабыт. Күндү киһибитигэр истиҥ тыл үтүөтүн наардааммыт, олоҕун оһуора тиһиллэр суола өрүү үөрүүнэн, дьолунан толору симэннин, оҕолоруҥ сиэннэрин ситиһиилэринэн силигин ситэн, туппутун тупсан, ылсыбытын ылсан истиҥ. Олоҕун аргыһынаан Федора Борисовналыын доруобайдык, өссө да дьону үөрдэ-көтүтэ, уһуннук, дьоллоохтук олорун диэн алгыспытын тиэрдэбит. Уонна бу Төлөй нэһилиэгин уран тарбахтааҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара Изабелла Кузьмина оҥорбут Уус диэн куукулатын сотору кэминэн Уус дьиэтэ олоххо киирэринэн, Уус дьиэтин символа буоллун диэн Талба түмсүү аатыттан бэлэх уунабыт. Туос Моҕол ураһа биһиги Төлөй нэһилиэгин киэн туттубут буолар. Куохара үрэх киэҥ тоҕойугар Оҕус Баһа диэн сиргэ биһиги өбүгэлэрбит кэпсииллэринэн, аҕыс иистэнньэн дьахтар үс сыл тухары иистэнэннэр ураһа ис киэргэлин туоһунан оҥорбуттара. Бу сүдү тутуу оччотооҕу төлөйдөр олохторун культурнай таһымын, ойуулуур-оһуордуур искусствота үрдүгүн көрдөрөр диэтэхпинэ бука диэн сыыспатым буолуо. Санкт-Петербург түмэлигэр хараллан сытар туос ураһа кырамталара Дорофей Пинигин диэн Төлөй нэһилиэгин сэниэ, баай киһитин ураһатын кырамталара диэн бигэргэтиллибиттэрэ. Бу маны чинчийэ диэн Мандар Уус Санкт-Петербург 2012 сыллаахха бара сылдьыбыта. Ол кэннэ Төлөйгө Оҕус Баһа алааска бэйэтэ Моҕол ураһа оннун олоҕун чинчийэн барбыта. 200 сыл анараа өттүгэр тура сылдьыбыт Моҕол ураһа аан бастаан сөргүтүллэн, Баайаҕа сиригэр-уотугар тутуллубутугар биһиги үөрүүбүт муҥура суох. Борис Федоровиһы нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ бүтүн республика уран тарбахтаахтары өйөөн, 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх күҥҥэр күндү бэлэх буолла. Төлөй нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан 75 сааскын туолбуккунан, баҕа санаан олоххо киирбитинэн истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Дьоһун үлэн-хамнаһын, дьон сэнээриитин, махталын ыла туруохтун, күндү киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны, айымньылаах үлэни, дьолу-соргуну!